Awe ta un otro dia pa mi pensa Ta kiko mi tin hasi ora mi kaba Ku mi ta bai Hulanda of mi ta keda Ta un desishon sigur mi tin ku tuma Pero ta un desishon masha ferfelu Mi tin ku skohe su mihó sin tene miedu. Minister Koeiman, nos ta para un aña despues na aeropuerto Hato. Mi ta kora aña pasado entrevista minister a bisa ultimo yu ta bai e aña aki. Dicho hecho nos ta para. Ke sentimentonan ta? Bon, mi tin ku bisa kontentu. Sa tin ta keda straño pa bo bisa esei, pero bo sa e muchanan a nase, nan ta bai skol, nan ta hasi nan bèst, nan ta bayendo bon. Anto sea nan ta keda studia na Kòrsou, nan ta bai den regio òf nan ta bai Europa. I den e kas aki, esaki ta bai Europa we, anto nos ta kontentu ku e ta haña chèns pa sigui desaroyá. I ami, manera hopi hende sa, e periodo di bo estudio ta e periodo mas grei den bo bida. Anto bo ke pa bo yunan tambe eksperensi'é, ku e eksperensia forma nan mes komo hende tambe, sera konosí, ekstendé nan halanan, anto kaba nan estudio ku nan por bin kontribuí pa desaroyo di Kòrsou. Prome ku e jefrou aki minister a tin mas yu ka bai, kada un eksperensia ta un, pero awor ku e yu mas chikitu di kas, kiko ta e sentimentu ei? Laga mi bisa ku bo a logra por parti ku bo a duna di bo parti ku bo yunan a haña e chèns, anto e kos ta den su man. Akinan bo por puntra e konta ku e lèsnan, bai drumi, ki ora ta kiko, awor aki ta na dje. Anto nos ta prepar'é si natural p'e sa ku ta su responsabilidat i m'a bis'é tambe e studio ta karu. Sòru pa bo hasié nominal, pasobra ta gastu èkstra pa bo mes. Anto, bon, laga nos spera ku e ta stek, e ta siña dje. E rumannan otro bai bon, te ku awor aki tur ta tin bon resultado. Nos tin yu ku a sali anteayer a bai Hulanda pa bai promové. El a kaba aña pasá, el a kohe dos maestria. Nos ta hopi orguyoso di dje, orguyoso di tur. Anto nos ke pa nos yunan meskos ku nos ke pa tur mucha na Kòrsou haña oportunidat di desaroyá nan talento. Anto ya, nos ta hasi nos parti, anto nos ta hasi semper tambe ami i mi kasá, semper nos ta yuda muchanan hopi, foral área di banda bou, semper nos ta trata di yuda, tin bia ku huiswerk, anyway, di tur manera nos ke pa muchanan desaroyá. Manera mi kasá ka bibi, sa eigenlijk bo ta prepará. Te ora yu nase bo sabi ku e dia lo yega ku e tin ku bai studia. Den e parti aki konsientemente mi a traha riba dje, prepará nan, siña nan ta responsabel pa nan mes hasi lokual nan ku nan tin ku hasi. Anto e parti ei bo ta mira e desaroyo. E awe ku un kurason hopi trankil, mi ta laga lòs i mi sa ku e tambe lo bai hasié bon. Dus e fundeshi ta bon pone. Semper nan ta bisa e mamanan ta un tiki mas sentimental. Kon señora a prepará sabiendo ku señora a pasa den e eksperensia ki kaba? Pero kon señora a prepará? Eigenlijk prepará manera mi a bisa, manera e siman aki djalune un a bai, djarason un a bai, awor aki den siman aki tres yu a bai tras di otro. Eigenlijk sentimental mi ta bisa van e ta mi ta trankil. Mi ta trankil. Mi sa ku tin hende tin mas difikultat ku otro, pero mi ta hopi trankil. Anto awor aki nos por ta konsiente ku e medionan di komunikashon ta manera na banda Schiphol ban un app no sa yega bon. Dus bo ta komuniká hopi mas djaserka awor aki ku ántes. Ántes bo ta tin ku warda un karta yega, anto bèlmentu ta sosodé once in a blue moon. Anto ku e parti aki eigenlijk den mente mi a traha. Lanta nos yunan ku nan sa tende. Studia bo ta bay studia, mundu no a kaba. Kos ku loke bo tin ku hasi ta traha serio for di e prome dia. Mi ta bay studia Sociaal Juridische Dienstverlening na Hogeschool van Amsterdam. Kuantu aña esaki ta? E dura kuater aña. Awor despues ku bo termina studio kita bo plannan? Bo ta bay sigui? Bo ta bin Kòrsou? Ki bo ideanan ta? Despues ku mi termina mi ta bay hal mi masters, anto despues mi ta bin Kòrsou. Kos bon, ta keda. Éxito. Sí, danki. Bo ta mete un estudiantenan bai na Hulanda, konta nos kiko ta bo meta, kiko bo ta bes na Hulanda? Mi ta bai studia sterrenkunde na Leiden. Kuantu aña esei ta? Kiko ta bo planesnan? Den kuantu tempu bo ke kab'é? Despues djei kiko bo ta bes? Ocho, sí, ocho mas o menos lo por bisa anto, sí. No sa sigur sigur kiko mi ke hasi despues ainda, pero si. No, mi no, niun bia mi no a prepara, mi sa ke ta bai pero mi no ta prepara p'e. Ki mensahe señora tin? P'e? Pa e studia, pero eigenlijk ya nos a papia di kos y mi sa ku e por, e ta un mucha ku e ta zelfstandig den su studio. Ke meni e ta bai hasi su best. Si mi ta sigur, tin konfiansa den Dios ku e ta hasiel. Éxito! Danki, danki. Bo tambe ta bai na Hulanda awe, konta nos, kiko bo ta bai hasi Hulanda? Mi ta bai hasi e estudio di media technologie na Hilversum. Ki ta bo planesnan den kuantu tempu bo ta bai hasi esaki, despues ki ta bo intenshon? E ta un estudio di tres aña riba e nivel di mbo. Mi planesnan pa den of mi bisa na final ku mi kaba di hasi esaki ta pa mi kue eksperensia den e mundu di media aya na Hulanda. Anto despues nos lo pensa kiko lo ta, kiko futuro lo tin pa nos. Kon abo prepara bo mes na momento ku a yega e dia ku bo tin ku sali fi kas di bo mayornan bai un pais enteramente otro? Bisa bo sinceramente mi no tabata prepara den sentido ku ta awe mi ainda mi a drecha maleta, awe mi ainda mi a kore hasi ultimo kosnan dus. E ultimo tempunan aki e gana no ta ta tabata te. Komo mayor tambe kon señora prepará pa e despedida aki? Tabata hopi duru, hopi emoshoná. Pero nos ta konfia den Dios ku kos ta bai bon. Ki mensahe señora tin pa señora su yòngu? P'e hasi su bèst, e hasi su bèst, e ta hasi ami tambe komo mama kontentu. Éxito, forsa. Danki, danki.